最近の CBS の60 Minutes のインタビューで、イーロン・マスクは何か十分に重要なことなら、たとえ成功の見込みが薄くてもやるべきだと語りました。彼の揺るぎないスタイルで、イーロンはこの指針に従ってスペース X を設立しました。先月、スペース X はファルコンロケットに搭載されたドラゴン宇宙船の打ち上げに成功し、ドラゴンは国際宇宙ステーションとのドッキングにも成功。商業宇宙飛行の新時代を切り開きました。発明家、起業家、先見の明のある人物、そしてたゆまぬ無双家として、イーロンは科学と工学の進歩に対する彼の献身が無限であることを何度も証明してきました。彼はスペース X、テスラモーターズ、ソーラーシティ、そしてペイパルといった多くの企業の成功で知られています。イーロンは学ぶことと人間の可能性を解き放つことに情熱を注ぐルネサンスマンです。本日、私たちは彼を友人、仲間のエンジニア、そして学生たちの指導者としてカルテックに歓迎します。さて、皆さんの将来に本当に役立つようなことをお話ししたいと思い、私がどのようにしてここにたどり着いたのか、これらの出来事がどう起こったのかをお話しするのが良いと考えました。そこから何か教訓が得られるかもしれません。私自身、どうしてこうなったのだろうかと自問することがよくあります。若い頃、大人になったら何をしようとしているのか、私が何をするか本当にわかりませんでした。周りの人々は、私に尋ね続けましたが、最終的に何かを発明するというアイデアは本当に素晴らしいだろうと思いました。私がそう思ったのは、アーサー・C・クラークの十分に発達した技術は魔法と区別がつかないという言葉を読んだからです。それは本当に真実です。例えば、300年前に遡ると、今日私たちが当然のことと思っていることは、当時の人々にとっては魔法のように思えたでしょう。空を飛べること、遠くを見ることができること、通信できること、インターネットを通じて事実上集合精神を持ち、地球上のほぼどこからでも世界のすべての情報に即座にアクセスできること。これらは時の経過とともに魔法とみなされたであろうものです。実際、それは魔法を超えていると思います。なぜなら、今日私たちが当たり前だと思っていることの多くは、過去には想像すらされていなかったからです。それらは魔法の領域にさえ存在していませんでした。ですから、それはまさに魔法を超越しているのです。そう考えて、もし、私がそれらのことをいくつか実現できるなら、つまり技術を進歩させることができるなら、それは魔法のようなもので、本当に素晴らしいだろうと思いました。私はいつも、物事の目的について深く考えすぎて、実存的な危機に陥っていました。そして、ある結論に達しました。もし、私たちが、世界の知識を進歩させることができ、意識の範囲と規模を拡大するようなことができれば、より良い問いを立て、より啓発されることができるだろうと。それこそが、本当に前進するための唯一の道なのです。それで、私は、物理学とビジネスを勉強しました。なぜなら、これらの多くのことを成し遂げるためには、宇宙の仕組みと経済の仕組みを知る必要があると考えたからです。そして、多くの人々を集め、協力して何かを作り出す必要もあります。なぜなら、それが重要な技術であればあるほど、個人として何かを成し遂げるのは非常に困難だからです。私はもともとカリフォルニアに来て、電気自動車のエネルギー密度を改善する方法を探していました。バッテリーの代替となるような高度なコンデンサーが存在するかどうかを調べようとしていました。それは1995年のことでした。それはまた、インターネットが普及し始めた時期でもありました。私は考えました。成功が保証されない技術を追求するか、それともインターネットに参加してその一部となるか。それで、私は中退することにしました。幸いなことに、皆さんはすでに卒業されているので、私があなた方に中退を進めていると非難されることはないでしょう。それで、インターネット関連の事業をいくつか手掛けました。そのうちの一つがペイパルでした。ペイパルの設立で重要だったのは、その始まり方かもしれません。最初にペイパルで考えたのは、金融サービスの統合プラットフォームを作ることでした。
すべての金融サービスをシームレスに統合し、スムーズに機能する場所を作るという構想です。そして、私たちは電子メール決済という小さな機能を持っていました。システムを誰かに見せるたびに、私たちは難しい部分、つまり金融サービスの統合プラットフォームを見せました。それは構築するのが非常に困難でした。誰も興味を示しませんでした。しかし、電子メール決済を人々に示すと、それは非常に簡単で、誰もが興味を持ちました。私は、周囲からのフィードバックを受け取ることが重要だと思います。できるだけフィードバックループを密にしたいのです。それで、私たちは、電子メール決済に焦点を当て、それを徹底的に機能させようとしました。それが、本当に、物事を軌道に乗せた要因です。もし、私たちが、人々の意見に耳を傾け、それに応えていなかったら、おそらく成功していなかったでしょう。ですから、そうした兆候を見つけ出し、それらに焦点を当て、以前の過程を修正することが大切です。ペーパルから離れて、私は考えました。人類の未来に、最も影響を与える可能性のある、他の問題は何だろうかと。それは、単に収益性の高い事業を追求するという観点からではありませんでした。それは、人類の未来に、最も大きな影響を与えるだろうと私が信じることでした。私たちが地球上で抱えている最大の問題は、持続可能なエネルギーです。つまり、持続可能な方法でエネルギーを生産し、消費することです。もし、私たちがそれを解決しなければ、今世紀は深刻な問題に直面するでしょう。そしてもう一つは、生命を地球外に拡張し、多惑星種として生き延びることです。後者はスペース X の基盤であり、前者はテスラとソーラーシティの基盤です。私がスペース X を始めた当初は、ロケット会社を始めるなんて不可能だと考えていました。そこまで無謀ではなかったのです。しかし、その後、NASA の予算を増やすにはどうすればよいかと思案しました。それが、実は、私の最初の目標だったのです。火星への低コストミッション、火星オアシスを実現できればと考えていました。それは、種子と脱水栄養ゲルを積んで着陸させ、現地で水を補給することで植物を成長させ、赤い地表に緑の植物が生える美しい写真を撮るという計画でした。人々は前例となるものや最上級のものに心を動かされる傾向があります。これは火星における最初の生命であり、人類が知る限り生命が最も遠くまで旅した証となるでしょう。私はそれが人々の心を本当に躍らせ、結果として NASA の予算が増えるだろうと期待していました。ですから、そのようなミッションから得られる経済的な利益はおそらくゼロでしょう。それよりも、良い結果が出れば、すべて上出来です。私は、実際に、中古の ICBM を購入するために、3度ロシアへ行きました。それが、最も有利な取引だったからです。2000年代後半の2001年と2002年にそこへ行くのは、非常に奇妙な経験でした。ロシアのロケット軍に対し、あなた方の最大のロケットを2つ購入したいのですが、核弾頭はそちらで保管してくださいというのは、さらに奇妙なことでした。あれから10年以上経つと思います。彼らは私のことを狂っていると思いましたが、幸いなことに資金はあったので、問題ありませんでした。数回ロシアを訪問した後、私の最初の印象は間違っていたという結論に至りました。なぜなら、私が最初に考えていたのは、地球外を探査し、活動範囲を広げ、火星に基地などを建設しようという意思が十分ではないということだったからです。しかし、それは誤りだったと気づきました。実際、特にアメリカには強い意志があります。なぜなら、アメリカは探検家の国だからです。世界各地から人々が集まってきた国なのです。アメリカという国は、人間が持つ探求心という精神を、最も純粋な形で体現していると言えると思います。しかし、もし、人々がそれを不可能だと考えたり、あるいはそれが年俸予算を完全に破綻させるような計画だと考えたりするならば、彼らはそれを実行に移すことはないでしょう。そこで、3回目のロシア訪問の後、私は、ここで本当に取り組むべき課題は、宇宙輸送の問題を解決することだと考え、スペース X を設立しました。これは、私が相談したほとんどすべての人々の忠告に反していました。私の友人の中には、私を座らせて、ロケットが爆発する映像をいくつも見せてくれた人もいました。彼は間違っていなかったと言わざるを得ません。
最初は本当に苦労しました。なぜなら、私は物理的なものを何も作ったことがなかったからです。子供の頃に小さなモデルロケットを作ったことはありましたが、実際に事業として物理的な製品を作る経験はなく、どのように進めるべきか、適切なチームをどう集めるべきか全くわかりませんでした。そこで試行錯誤を繰り返し、3回も失敗しました。本当に大変でした。ロケットというものは合格点が 100% なのです。ロケットを実際に飛行する環境でテストすることはできません。ロケット工学を例えるなら、非常に複雑なソフトウェア開発に似ています。ソフトウェアを統合された全体として実行するまで、つまり、実際に使用されるコンピューターで実行するまで、テストは完了しません。しかし、初めて全てを組み上げてそのコンピューターで実行するとき、バグは許されないのです。それがロケット開発の本質です。私たちは初期段階で目標を達成できませんでした。最初の打ち上げでは、打ち上げ場所の近くでロケットの残骸を拾い集めていました。しかし、私たちは飛行を重ねるごとに学び、2008年の4回目の飛行で、ようやく軌道に到達することができました。それは、私たちが持っていた最後の資金での挑戦でした。幸いにも成功したのです。3度目の正直ということわざがありますが、私たちは4度目の正直でした。ファルコン湾を軌道に乗せ、その後、ファルコン9の開発に取り掛かりました。ファルコン9は、約10倍の推力、約100万ポンドの推力を誇ります。そして、私たちはファルコン9を軌道に乗せることに成功し、ドラゴン宇宙船を開発し、最近では、宇宙ステーションとドッキングして地球に帰還させることもできました。本当に冷や汗をかくような出来事でした。大きな安堵感です。それが実際に起こったとは、まだ信じられない気持ちです。しかし、人類が宇宙文明、究極的には多惑星種になるためには、これを超えて、さらに、多くのことを成し遂げなければなりません。それは非常に重要なことだと思います。私は、皆さんの何人かがスペースXまたは他の企業で、この目標に参加してくれることを願っています。なぜなら、それは、意識の保存と拡大にとって、本当に最も重要なことの一つだからです。ご存知の通り、地球は40億年間存在しており、文明は少なくとも文字の観点から1万年続いています。それでもかなり大まかな見積もりです。つまり、文明や私たちが知る意識は地球上では非常に脆弱な存在なのです。私は地球の未来についてかなり楽観的です。私たち全員が滅亡に向かっているという間違った印象を人々に与えたくはありません。私は地球上の物事はほとんどの場合、長い間うまくいくと信じています。確実ではありませんが、その可能性は高いと思っています。しかし、たとえ、それが 99% の可能性だとしても、1% のチャンスがある限り、生物圏をバックアップし、惑星の冗長性を確保するために、相当な努力をする価値があります。私はそれが、本当に非常に重要だと思います。そして、それを実現するためには、迅速かつ完全に再利用可能な火星への輸送システムを開発するという、画期的な進歩が必要です。それは、不可能に近い挑戦の一つです。しかし、それが、私たちがスペースXで達成しようとしていることです。そして、テスラの目標は、電気自動車の可能性を示すことでした。なぜなら、人々が誤った印象を持っていたからです。私たちは、電気自動車に対する人々の認識を変える必要がありました。というのも、彼らはそれを遅くて見にくく、航続距離が短いゴルフカートのようなものだと考えていたからです。それが、私たちがテスラロードスターを作った理由です。速くて、魅力的で、航続距離が長いことを示すためです。紙の上で機能を示し、計算が明確でも、実際の物体を手にし、運転できるまで、人々が本当に理解できないのは驚くべきことです。注目すべきは、会社を設立するなら、まず動作するプロトタイプを作ることが大切だということです。パワーポイントでは、何でもうまくいくように見えますが、実際はそう簡単ではありません。たとえ原始的でも、実際のデモンストレーションがあれば人々を説得するのに非常に効果的です。そこで、私たちはテスラロードスターを作りました。そして、間もなく、4ドアセダンのモデル S を発売します。なぜなら、テスラロードスターを作った後、人々は、君たちが、そんな車を作れることはずっとわかっていたよ、と言うからです。それは高価で、
少量生産の小さな車だと言われます。実用的な車は作れないと言われたので、それも作ります。モデル S は間もなく発売されます。これが今の状況だと思います。皆さんがここからいくつかの教訓を得られることを願っています。私が伝えたいのは、皆さんが21世紀の魔法使いだということです。どんな障害にも足を止めないでください。想像できることなら何だってできます。さあ、外に出て魔法を作り出しましょう。ありがとうございました。In a recent CBS 60 Minutes interview, Elon said that when something is important enough, you do it, even if the odds are not in your favor. In his intimidable style, Elon followed this guiding principle when creating SpaceX. This past month, SpaceX successfully launched the Dragon space capsule on top of its Falcon rocket. And Dragon successfully docked at the International Space Station, simultaneously launching a new era of commercial space flight. As an inventor, entrepreneur, visionary, and relentless dreamer, Elon has proven over and over that his dedication to advancing science and engineering is boundless. Known for the success of his many companies, SpaceX, Tesla Motors, Solar City, and PayPal, Elon is a Renaissance man with a passion for learning and unleashing the human potential. Today we welcome Elon to Caltech as a friend, a fellow engineer, and a mentor to our students. Please join me in welcoming Mr. Elon Musk. All right. I'd like to thank you for leaving crazy person out of the description. So I thought, I was trying to think, what is the most useful thing that what could I say that could actually be helpful or useful to you in the future? I thought I'd perhaps tell the story of how I sort of came to be here. How did some of these things happen? And maybe there's some lessons there, because I often find myself wondering, how did this happen? So when I was young, I didn't really know what I was going to do when I got older. People kept asking me, but then eventually I thought that the idea of inventing things would be really cool. And the reason I thought that was because I read a quote from Arthur C. Clarke, which said that a sufficiently advanced technology is indistinguishable from magic, and that's really true. If you go back, say 300 years, the things that we take for granted today would be you'd be burned at the stake for. Being able to fly, that's crazy. Being able to see over long distances, being able to communicate, having effectively with the internet a group mind of sorts, and having access to all the world's information instantly from almost anywhere on the earth. This is stuff that really would be magic, or would be considered magic in times past. In fact, I think it actually goes beyond that, because there are many things that we take for granted today that weren't even imagined in times past. They weren't even in the realm of magic. So it actually goes beyond that. So I thought, well, if I can do some of those things, basically if I can advance technology, then that's like magic, and that would be really cool. And I also had sort of a slight existential crisis, because I was trying to figure out what does it all mean? Like, what's the purpose of things? And I came to the conclusion that if we can advance the knowledge of the world, if we can do things that expand the scope and scale of consciousness, then we're better able to ask the right questions and become more enlightened, and that's really the only way forward. So I studied physics and business, because I figured in order to do a lot of these things, you need to know how the universe works, and you need to know how the economy works.
And you also need to be able to bring a lot of people together to work with you to create something, because it's very difficult to do something as an individual if it's a significant technology. So I originally came out to California to try to figure out how to improve the energy density of electric vehicles, basically to try to figure out if there was an advanced capacitor that could serve as an alternative to batteries. And that was in '95, and that's also when the internet started to happen. And I thought, well, I can either pursue this technology where success may not be one of the possible outcomes, which is always tricky, or participate in the internet and be part of it. So I decided to drop out. Now, obviously, fortunately, we're past graduation, so I can't be accused of recommending that to you. So did some internet stuff. Did a few things here and there. One of which was PayPal. And I think maybe it's helpful to say one of the things that was important then in the creation of PayPal was kind of how it started, because initially, the initial thought was with PayPal was to create an agglomeration of financial services, so to have one place where all of your financial services needs would be seamlessly integrated and work smoothly. And then we had like a little feature which was to do email payments. And whenever we'd show the system off to someone, we'd show the hard part, which was the agglomeration of financial services, which was quite difficult to put together. Nobody was interested. Then we'd show people email payments, which was actually quite easy, and everybody was interested. So this is, I think it's important to take feedback from your environment. You want to be as closed loop as possible. So we focused on email payments and really try to make that work, and that's what really got things to take off. But if we hadn't responded to what people said, then we probably would not have been successful. So it's important to look for things like that and focus on them when you see them, and you correct your prior assumptions. And then going from PayPal, I thought, well, what are some of the other problems that are likely to most affect the future of humanity? It really wasn't from the perspective of what's the rank-ordered best way to make money, which is okay, but it was really what I think is going to most affect the future of humanity. So I think the biggest terrestrial problem we've got is sustainable energy, but the production and consumption of energy in a sustainable manner. If we don't solve that this century, we're in deep trouble. And then the other one being the extension of life beyond Earth to make life multiplanetary. So that's the basis for the latter is the basis for SpaceX, and the former is the basis for Tesla and Solar City. And when I started SpaceX, initially I thought that, well, there's no way one could possibly start a rocket company. I wasn't that crazy. But then I thought, well, what is a way to increase NASA's budget? That was actually my initial goal. So I thought, well, if we can do a low-cost mission to Mars, something called Mars Oasis, which would land seeds with seeds and dehydrated nutrient gel, and you hydrate them upon landing, and then you'd have this great sort of money shot of green plants on a red background, and the public tends to respond to precedents and superlatives, and this would be the first life on Mars, the furthest that life's ever traveled, as far as we know. And I thought, well, that would get people really excited, and therefore increase NASA's budget. So obviously, the financial outcome from such a mission would probably be zero. So anything better than that was on the upside. So I actually went to Russia
3 times to look at buying a refurbished ICBM. Because that was the best deal. And I can tell you it was very weird going there in 2000, late 2001, 2002, going to the Russian rocket forces and saying, I'd like to buy 2 of your biggest rockets, but you can keep the nuke. That's a lot more. And that was 10 years ago, I guess, so they thought I was crazy, but I did have money, so that was okay. And after making several trips to Russia, I came to the conclusion that actually my initial impression was wrong about that, because my initial thought was, well, that there's not enough will to explore and expand beyond Earth and have a Mars base and that kind of thing. But I came to the conclusion that was wrong. In fact, there's plenty of will, particularly in the United States, because the United States is a nation of explorers, of people who came here from other parts of the world. I think the United States is really a distillation of the spirit of human exploration. So, but if people think it's impossible, then, or it's going to completely break the federal budget, then they're not going to do it. So after my 3rd trip, I said, okay, well, what we really need to do here is try to solve the space transport problem, and started SpaceX. This was against the advice of pretty much everyone I talked to. One friend made me sit down and watch a bunch of videos of rockets blowing up. Let me tell you, he wasn't far wrong. It was tough going there in the beginning because I'd never built anything physical. I mean, I'd built like little model rockets as a kid and that kind of thing, but I'd never had a company that built anything physical. So I had to kind of figure out how to do all these things and bring together the right team of people, and so we did all that and then failed 3 times. It was tough going. Because the thing about a rocket is that the passing grade is 100%. You don't get to actually test the rocket in the real environment that it's going to be in. So I think the best analogy for rocket engineering is like if you want to create a really complicated bit of software, you can't run the software as an integrated whole, and you can't run it on the computer it's intended to run on. But the first time you put it all together and run it on that computer, it must run with no bugs. That's basically the essence of it. So we missed the mark there. The first launch, I was picking up bits of rocket near the launch site. It was a bit sad. But we learned with each successive flight, and we're able to, eventually with the 4th flight in 2008, reach orbit. And that was also with the last bit of money that we had. So thank goodness that happened. I think the saying is 4th time's the charm. So we got the Falcon 1 to orbit, and then began to scale that up to the Falcon 9, which is about an order of magnitude more thrust. It's around 1 million pounds of thrust. And we managed to get that to orbit, and then developed a Dragon spacecraft, which recently was able to dock and return to Earth from the space station. That was... Thanks. That was a white-knuckled event. Yeah, it's a huge relief. Still can't quite believe it actually happened. But there's a lot more that must happen beyond this in order for humanity to become a spacefaring civilization, ultimately a multi-planet species. And that's something I think it's vitally important, and I hope that some of you will participate in that, either at SpaceX or at other companies, because it's just really one of the most important things for the preservation and extension of consciousness. I mean, it's worth noting, as I'm sure people are aware,
the Earth has been around for 4 billion years, and civilization, at least in terms of having writing, has been around for 10,000 years, and that's being generous. So it's really somewhat of a tenuous existence that civilization and consciousness, as we know it, has been on Earth. And I think I'm actually fairly optimistic about the future of Earth. So I don't want to sort of people to have the wrong impression that I think we're all about to die. I think things will most likely be okay for a long time on Earth, but not for sure, but most likely. But even if it's sort of 99% likely, a 1% chance is still worth spending a fair bit of effort to ensure that we've backed up the biosphere, planetary redundancy, if you will. And so I think it's really quite important. And in order to do that, there's a breakthrough that needs to occur, which is to create a rapidly and completely reusable transport system to Mars, which is one of those things that's right on the borderline of impossible. But that's sort of the thing that we're going to try to achieve there with SpaceX. And then on the Tesla front, the goal with Tesla was really to try to show that what electric cars can do, because people had the wrong impression. We had to change people's perception of an electric vehicle, because they used to think of it as something that was slow and ugly and had low range, kind of like a golf cart. So that's why we created the Tesla Roadster, to show that you can be fast, attractive, and long range. And it's amazing how, even though you can show that something works on paper, and the calculations are very clear, until you actually have the physical object and they can drive it, it doesn't really sink in for people. And so that I think is something worth noting. If you're going to create a company, the first thing you should try to do is create a working prototype. Everything looks great on PowerPoint. you can make anything work on PowerPoint. But if you have an actual demonstration article, even if it's in primitive form, that's much more effective for convincing people. So we made the Tesla Roadster, and now we're coming out soon with the Model S, which is a four-door sedan. Because after we made the Tesla Roadster, people said, "Oh, sure. We always knew you could make a car like that. It's an expensive car, and it's low volume, and it's small, and all that. But you couldn't make a real car." Like, okay, fine, we got to make that too. So that's coming out soon. So that's the I think the where things are, and hopefully there are some lessons to be drawn there. But I think the overarching point I want to make is that you guys are the magicians of the 21st century. Don't let anything hold you back. Imagination is the limit, and go out there and create some magic. Thank you.